Bolong ko maji long chap Engleng arong arat atum thorpak pen Tovar Kache Selam pon. Students and Youth Council SYC Nilip Head Branch Body Reshuffle Gipadopon. Bolong ko maji long chap Engleng arong arat atum thorpak pen Tovar Kache Selam pon. Lakha Grey Silang Per Constituency Kaparlo long chap Engleng arong arat atum thorpak pen mesen Tovar Kache Selam pon. Patumidik ni Pain Koira isi Nilang Per Constituency Kaparlo long chap Engleng arong havar aratatum nang pachinido na Tangte idona long Atangka paro pipi Cherung si JCB la pen tractor hangsi long chap Engleng arong aratatum thurpak pen Tovar Selam pon. Labangso at Tovar kidamtang aningka ng hudnon kidobom KAAC along Sports and Youth Welfare long TBC contractor la pen subcontractor kisabterang pusi hadak arat atum nang pachinidon. Kidama ningkan hut kurajia hawar pen paklang so ahawar an kimesen kacileng long jiapan arlong ki air thok pen Tovar Selam ponlo bonta Tovar malom langbung do het la pen kidam no dak ajok school kidun aw somar atuntak kidam kewang kasiksak la pen kisuki un e punon chipon thek the dat titilo apran kidam tangta do olo pusi hadak aradatum nang pachinidun la sisai jogje Tovar Selam nang poklo pusi nang thandun la pen hadak aradatum non puta mesen ki junlongji alang pusi tame junlong lilang pusi nang pachinidun la si prabjin pen long chap Engleng arong hawar at Tovar ki mesen kachiling longji aphanon ki dobom KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang la pen local MAC EM Madhuram lekhe atuma phansi tame prabjin pen Tovar nang Selam Vivek Thapu hadak aradatum chuning report. Bolong ko majipen ng kilobeta Joy Kim Taro News Tech Report Pay News. Thekela puhelo nilitum kedo kedam kisung kedo ke thak kedam Tovar ke so ki un e kachepon bozar hatbat kedam so kisung ajoine si nilitum nang litum phan nang chokha iglo lasi non nilitum kisung na chepaklang pon iglo Tovar henopin non puan sitame school somar antame school non anta dunlong lederlo non barikhanang kele ya porke dunlong iklang le pinlo non Tovar ning kreng hut bangke lapu arvejan je jate hut bangke asap asup dam por ibor apale donong lo titame non barikake o somara tumke enene si hem kijui rong rup ok kisi tang ho ha ok kitur tang ho konane ne sokke e la son si jui thap rong rang lo son si thegik e der lo somara tum an sitame la si non ili kasuning ri e bangke majok sitame CM sitame kasuning ri damatlam theke nilitum phan la anak isung ke boy pot ke nirat tha pusi nilitum kasuning ri iklo la so Tovar la si na hok pen sitame nang litum nang van pikra nilithan osomar rong group tujui angton kedo kedam hubida je phansi nang chuning ri iklo la pen la da kopia constituency ke lang pher kopia arong igne la ha long chap Engleng aro long chap Engleng ro tangte la bangso Tovar konat an si ke wan iklo la pen ki jut iklo nang kele ke koraji pen dak pak lang so ansi nang pale ji pulo sitame nilitum chokhalo chonghong iglo la an arni ki ding pen nilitum chonghong ik bom lo sitame yo non pu anta la son sidam bom la an arni ki ding ka chonghong pen masino na bangke nilitum la ana kisung lo jo la si rong pen si nilitum chingwai chingsai si osomar ini lukson et na hok et pu chonghong et de si adon si nilitum paropli edon paropli kachirung si la anak kisung si nilitum tektor JCB kacohang si Tovar non Kache Selam i la si CMEM tum hansi tamet la si chuning ri lo la da kidu kelak ne lap nang kelang pen nang ke theklong ik pen ne rap ik vek tha pusi nili chupuji na bangso Tovar ning kon kan pen lo dak nang ke ikang kya nang kele ik tangke ning kani sipar elo non ningkani sipar eta non ningkan hini suli boy antame non antanang lek eder lo lasi nang patang eder masi nilitum nasi chonghong prong lo nang patang isi phansi
so chong hongun e si no nili tum rat rong si pen thur pak si kachiklem lo osomar na hok et a join ne lo ke so ki un e anta me chi pon long le de si kaning ri jo lo osomar ta kama hok lo ke so ki un e ta ka chi pon thek the la pu si acham ke dam tum ta do lo ene lo la pu si kisung lo nili tum ke la tovar ka ve a jok penta puta lang roi nang parpet la pule dam jita lang roi nang parpet ingke dam athai vek dalo kisung ke un e ta me nili tum la pu si chichak nang are lo la sila anak kisung ke boy pen ka chichak nang pen rang nang rap tha pulo si em tum phanta la sinili chuning ri iklo nili tum ma hen pen ke ate hai sa long ki be than chuning ri iklo la sila sotovar ke van katang hei e ko non adun tho ke anadun ike alang isar soktera la sikidang iklo non nang patang pubon sinili tum anadin tenta jong hong iklo non puan tanang patang i sinili tum rong siklemik lo kami ban bang ke long ki bele ki belo kami ban ba ke Kila kilang subcontractor amen bang kya? ki soktera Software. be pinan non ke barik khai glo kado vi sar to manta chini glo la sinon anso se la sotovar na pa mi phansinili tumke chuning ri glo ke so ki un eta ko ani nili tum kosto lo school la pen la sar tum tami school la pudo me kidi sar tum ta ke wang ke dam kisung ko anu ni tum phansi apong lo nangli tum rong sile cherung igra ali bunai no kisinili tum phana pul he si sar tum alam tar drik lo nili tum klem long ki alang ni tum sar tum hansi nondang ki ansu se na pa mi ikte ansu se to war nang palang mi te to nili tum la long chap Engleng arong sir bang ki chuning rik lo Students and Youth Council SYC Nilip Head Branch Body Reshuffle ke Padopon. Lakhain Koirapho MSC Constituency ke Parlo, Sanglang ke Hat Picnic Spot along SYC Mati Students Youth Council Nilip Head Branch Pen Body Reshuffle ke Paman Pon. Patumi, Niphai, Nkoirahini, Vosik Achiklo Ninkansurihini ra Nkoira ke Thom Arni, Sanglang ke Hat Picnic Spot along SYC Nilip Head Branch Atum Body Reshuffle ke Paman Pon. Lapen SYC Central Committee amai phu akehai harong di kathar sitame nang chitong dunsi SYC along ki claim ki dam nang ji lapen SYC asong mahang ki thek alam sitame chitham pon Nilip Head Branch along arpu kimi kangwai pon atum amen Mr. Wesley Teron President Mr. Romanis Singnar Vice President Mr. Lukison Teron Secretary Mr. Ilya Terang AGS Mr. Robert Terang Organizing Secretary Mr. Mibdar Singnar Publicity, Mr. Isaiah Teron, Financial Secretary. Lapen SYC along, Lem Rapet Atum Lapen Ong Dung members Atum Sitame Cherap Chito Dunsi, Mesen Me Et Pensi, Mai Ing Samjin Pen Pechun Ponlo. Nili penang kilometer prokasteron news take report pay news. nal to pini mai ke do puthagalam the thlata pen than ikha pini mai ke dolam the ke lason an lo da Nilip Head Branch Student and Youth Council pini tum alpu puthot ke chapa pleng tu bodi do follow program sili tum enten lo si pini ni tum bangso Nilip Head Branch long alpu kimi mai phu chapek pon ke Wesley Teron thana la pen ke chunba secretary la bang ke Lokison Terang alang tum bani pansi Student and Youth Council da kapajai pan tum alpu chipi pon si pini nang itu channel ben si intergar bengong pan si message ping tung do je pini owe kimi tum si correct political party tum angwai nang ya por pini nang si message ping tung ban ke nili command bad mane pan nili jong nam de lo office me pini karbi intergar bengong itu madim long ka thekong ban ke pini tum khai tum kisung song nili thekam long do si itum true parliamentary power to election ke haya jo pongben pe te ilitum na hemprex ame lapen etuma khai ki du kisung bonon tangka ma bonon to ke dordim aposun itum long de je aposinili isi message pi gang tung je ituma khai reng neng ji lapen hemprex ame tum long nang ji lotang te isi correct choklim a political party fan pini nilitum dari bomlo ilitum jong je lang tema same choklim a political party fan ilitum ingwai pensi along tum fan ninga jo kong don pen Poko jo kong doan pen kirap nang ji apor. aja sir non nal tuma song pen non ke bang ji ko pipia sai ke deng pon ke chisik pon dolo Nilitum ke la hanlo je
2015 si ni tuma song mangba theklo si kedam tanga porhut ni tum central committee budi tamen on si tum reshuffle kurilang ara same ar puchok lim ni tum chebak ponlo si holo sorni tamen ni si message p number 1 lake ni tum asong strengthen jakong kaje pak pangtang thu kam si aprang si ni tum chiklemon pola pen openly pulo correct political party matma ni tum ta kangwai lok lo si lapen kangwai apolo karbi khai tum chini vek nang po lapen nep thek vek nang po lalo Tangte sir, non malong ke lu Charlie o sumar tum arta ka viven pinang drugs si chutung ta mi apai nang nambat bom matinang klang bom. Sila subut han le tung pi si pu dun ji. drugs ki cholam thi bangke nilinali tumphan ahok paida kalam nilinali tuman than kang po nili tuma song pen chot la pogali ta karbi lo chari song do la pen kapre ka song tum do nili tuma phan kiram tang non ke mem si banglo dc ke so pana prang dc ni tuman logi pido je drugs ki tum phan tum da check and balance claim ni phan la pen ke as student hoi pen organization hoi pen kona ni tum si ni drugs the dar do blote through police pen law and order pen chelang si ni tum son ken dam la tum te mi tum claim bom lo la pen ke la bang so ki chuyong si pa komi pulutang te ka pre ka tovar kali la ke ki jor dum phan adilar si tum care thek lek ni an besi drugs bangke itum dak bangke ing to ki chotum bangke abos ahor muyong si long ledet pulum te la bangke ing ton po Cho sir, cerita. Kidam thanks kami ladak ni belong SYC mate Student and Youth Council ladak committee aprang benda dolo setame ang bongalom asap so gap doko lasi pini bangke ako budir sofer po lasi ako pini bangke arpu kimi hai kato kawini tu chipi pon thulo lasi non ke bang gilang thu bangke kidam tang song thak piklem tu pamiji lapen dak ni belong akinangge lam al setame lapu kecira pun je fansi tum tar jap dun po lapen ki claim setami ki claim pon pami fansi tum bori pon thupo man